Abi ada di rumah. Abi, Pan, jadi gak beli ikan? Jadilah. Denny udah beli ikan toh. Sekarang kan pesen ikan cupang. Sekarang Denny di mana? Di rumah, lagi jemur ikan. Emang ikan asin dijemur? Udah cepetan, lama lo. Ayo cepetan deh. Ribet. Tuh Denny tuh. Iya deh. Yuk. Ayo deh. Den, ngapain Den? Nih, gue lagi jemur ikan. Ikannya berapa? Ada 4. Mau lihat nggak nih? Ya, mana? Oh, keren ikan itu. Iya dong, berapa dulu? Mau beli tuh berapa duit? Yang ini harganya 500, 700, 200, 200. Ceban nih gue bayarin. Paling lo goreng ceban. Boleh gak ceban? Kagak. Gue beli berapa? Kau mau nih 400.000 yang ini. Ini beli di mana nih? Ada di pasar. Pasar mana? Pasar mana? Ya udah, naik kereta. Emang nggak bisa? Bisa. Yang ini goceng deh, gua. Apaan sih? Kagak gue jual. Oh, bah, cakep bah. Iya. Belinya di mana? Belinya di mana? Oh, mau beli? Iya. Anterin sebelah situ tuh. Iya, di mana? Sebelah situ mananya? Situ tuh. Ayo deh. Ayo. Gua taruh ikan gua dulu ya. Iya. Wow, well. Ikan nih. Gua beli atu, orangnya banyak banget tuh. Kita mau ngapain? Waduh. Banyak banget orangnya beli atu. Nih kan nggak kasih makan yang bawa nih. Gimana sih? Nah, kemarin kan lu udah kasih duitnya kemarin. Aku musim hujan, susah itu nyarinya. Oh, gitu. Lu minta tambah duitnya. Kan lu bagus-bagus. Iya deh. Beli deh. Beli berapa? 5. Waalaikumsalam. Nih temannya mau nyari ikan ya bang, yang murah. Oh, nyari ikan yang murah? Iya. Nih. Lu baik dulu ya. Ini lu cari tuh, tuh. Yang mana apa yang atas? Yang atas berapa duit? Bos. Yang atas, bos. Yang mana? Yang atas. Lihat dulu ikannya, lihat yang mana. Yang nih bagus. Yang ini nih, gopean nih semuanya nih, Tuh, lu lihat deh, bagus-bagus tuh. Yang murah ada nggak? Yang murah yang ini nih, yang bawahan nih. Ini. Nah, harganya berapa yang di bawah? Yang ini 75-an nih. Tapi yang 2 nih udah ada pesanan orang nih, Nih pesanan 2. Jangan lu ambil. Nih yang 5 nih boleh nih. Nah. Nih deh. Yang mana? Nih. Nih. Iya. 75 lu mau? Gocap. Gocap. Ambil berapa ya, bos? Bilang, bos. Ambil semua ya? 2, iya. 3 dah. Dia 2 nih. Nih kulit sawo 2. Nih. Iya. Iya. Ya udah nih, bungkus nih. Kemana nih 2? Nih. Ini 3 nih dia nih. 3. Lu 2 ya? Iya. Bang, bang, bang. Apaan? Ikan cupang sama kayak tambang lo, bang. Sialan lu, kayak dia lu. CDP lu. Nah. Nih. Lanjut deh. Lanjut dia langsung. Satu cewek, satu cowok nih. Iya. Ikan lo tuh. Bos, mau bos. Jadi cepet nih. Iya. Tunggu lo, gua lihat dulu duit lo. Iya benar. Ketiga tuh, Bi. Kasih deh, bos, duitnya. Berapa nih? Halo lo, jalan-jalan lu. Kurang gocap lo, mau nilep lo. Muka buaya lo. Oh. Nah, begitu baru bener. Thank you ya. Iya. Yuk. Ya. Iya, Bang. Oh, makasih, Bang. Ya, ya. Tuh, makan tuh jangan lupa tuh. Iya. Bos gitu. Dia laku gimana nih? Gua belum diambil pesanan. Iya, langsung dulu dong. Kapan beli lagi? Baru seminggu, ntar 2 minggu baru beli lagi. Beli lagi yang banyak. Oh iya, pasti dong. Nih, ya. Pasti, itu pasti. Kebagian. Oh, ikan bagus nih. Nih ikan sama sama orangnya gondrong. Ada. Nah, ikan bagus nih, beranak nih, beranak banyak nih. Ya udah, gua pulang dulu. Aduh. Gua mau ngopi males, ngeteh aja deh. Iya, abang, sayang, tunggu bentar. Iya, bikinin teh. Iya. Gua udah bosen ngopi nih. Iya, lagi dibikinin sayang, ditunggu ya. Jangan pakai lama. Pohon jauh-jauh gua cari di Lombok. Nih sayang tehnya ya. Wah. Tunggu bentar, gulanya habis. Mis ke Dia warung dulu. mana sih? Nak sundel orang lu. Emang Bisa nggak ke warung tahu. dulu. Ya buruan deh, Tunggu, buruan ya, cepetan. tunggu, Nggak tunggu. pakai lama. Ah, ada-ada aja ngeteh, nggak ada pakai gula, mana enak. Ah. Aduh, dikit. Nih pohon, emang nih pohon-pohon embeb, embeb. Pohon embeb, embeb ajib deh nih. Jauh-jauh gua ngambil di Lombok. Nggak boleh ada sentuh. Gua cobain dulu deh. Teh kalau nggak pakai gula enak. Udah panas pahit lagi kagak enak. Oh lupa lagi tuh bini gue. Ah, mana kue? Kue kagak ada. Gua beli dulu deh. Kue sengkulon, kue Betawi ya. Nah, sundal ah. Assalamualaikum. Bi, Pan, lo jadi belikan? jadilah. Ini ketapang nih. Berdebus dulu, eh. Ye, Jadi kamu sehat. ye. Deh, Udah. Aceh. Ye. Assalamualaikum. Wah, nyama babe kemana? Ah, tausin dulu deh. Ini kita pangan nih. Tausin dulu deh. Taruh mana? Taruh masih gula nih. Boleh nih. Ah, cuci dulu deh. Oh iya lupa, gue belum nyalain nih. Oke. Oh, sini. Susah lagi nih. Ah. Ah, yang dua lagi kemana? Taruh mana lagi? Wah, udah mateng nih. Coba. Seperti itu toplesnya deh. Aduh. Ah, taruh sini aja deh. Aduh, babe. Minum teh lagi. Biasanya minum kopi, minum teh. Biasanya ngopi, ngeteh lagi. Babe ada-ada aja. Teh nggak biasa habis. Biasanya habis tuh teh sama dia. Perut tuh toa. Buka lagi susah lagi. Aduh. Taruh sini deh. Dah. Wah, ketapang udah jadi nih. Taruh sini dulu deh. Bismillahirrahmanirrahim. Ren, kan cupang gue nih. Apaan Bodi pakai gelas? Masa taruh gelas? Gelas babe gue itu. Iya, buat cendol Bodi. Cendol. Nih beli toples di Bang Firman murah. Jadi ntar gue beli deh. Oh deket situ tuh rumah Pak RT. Tahu, tahu. Oh tahu. Tahu. Ya udah deh sana. Udah. Beli. Bawa ikan lo, ngapain ke rumah ini? Om bro. Ah, taruh sini aja deh. Saya memandangin ikan. Cakep juga nih ikan nih. Oh iya, gue lupa beli makanannya. Gue keluar dulu deh, beli makanan. Mau sini ikan nih. Aduh, capek bener deh gue. Nah, ada untung ketemu bini gue. Suruh cari kue. Mana gue capek lagi keliling-keliling. Ah, ada-ada aja. Haus bener hasilnya nih. Udah dikasih gula belum nih sama bini gue? Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Orang gila. Kenapa ada ikan nih? Assalamualaikum. Orang gada. Nak sundel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo mau racunin gue? Tuh ada ikannya. Baru pulang nggak tahu. Orang gila nggak pakai celana. Emang apa-apa ada begini lo. Di warung gula habis, makanya Miss balik. Tuh, lo lihat tuh. Astagfirullahaladzim. Apaan nih? Mana nih? Pohon gue yang dari Lombok, beb, gue. Sih, Bang. Ini kok teh manis, teh dikasih ikan ini sih. Ya, orang yang kagak aja tuh anak. Coba didapat. Anak haram jada. Waduh, kalau gula kok ada ikan juga nih. Kerjaan si Abdul bener-bener nih anaknya. Gila nih anak nih. Nah, anak gak punya otak. Kemana dia tuh Bang sekarang? Lo yang bener ngajar anak maka itu. Kok abang nyalain misi? Bukan apa-apa. Tuh anak bikin gila ini kan ikan apaan? Kan cupang abang. Kan cupang jebat menjudi ntar. Tahu deh. Suruh. Mana itu anak? Ngajar. Ya. Gua cari dulu deh tuh anak tuh. Ya sana cari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan lo. Sini lo. Ah. Sini. Apaan be? Nih gua mau tanya, babe yang mau nanya nih. Nih pohon babe yang dari Lombok mana? Itu ada. Lu otak lu di pantat apa? Masa teh babe lokasi ikan haram jadah? Hah? Nggak ada tempatnya be, mau taruh di mana? Ikan nih, mau cari kudu ada tempatnya. Mahal buat Bang Firman, 50.000. 50.000 otak lu di pantat, tadi lu bilang lu 600.000. Lupa be. Lupa. Pohon babe mana yang nih? Yang dari Lombok nih? Emang babe nggak ngeliat? Kagak lihat. Pohon jauh-jauh gua dari Lombok tuh jadi lawan, lu nggak ada otaknya di pantat. Nih babe kalau punya mata lihat be. Astagfirullah, di pohon babe nih sembarangan aja lu. Gua kepret lu. Lagi sayang amat sama pohon. Ini pohon harganya deh. Sayang sama bini, bukan sama pohon. Bini, otak lu di pantat. Nih lu lihat nih, Ini pohon nih harganya 2 miliar kalau laku. 2 miliar. Lu nggak ngerti lo, seni nih seni. Lu ikan buat apaan lo beli? Kalau lo kagak ada tempatnya, gua buang lo. Jangan be, jangan. Gua tahu ini musim. Jangan. Ini musim ikan, tapi lo pakai otak. Udah lo beli sekarang, lo beli sono, Tempatnya lo beli, ntar gua buang-buangin nih. Duitnya mana be? Ntar no, minta sama emak lo. Babe pelit. Nah dia nih baru pulang nih. Sini. Pastinya. Nih kenapa tempat gula lo buat tempat ikan, ha? Kenapa? Ya. Tuh. Bandel lo jadi anak. Nggak ada tempatnya. Beli makanya lo. Babe lo marah sama emak nih. Lo otak lo di mana otak lo? Bocap mah bongbolong. Lo kalau mau piara ikan, lo beli dulu akuariumnya, jangan tempat gelas tempat teh. Sana, lo beli sana. Babe lo buat ikan. Ntar gua buang-buangin nih ikan. Jangan be, babe pelit. Aduh, aku dia mesiku nih, Sek. Mantep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, gimana Bang? Sehat kabarnya Bang? Baik, sehat. Akuarium bagus tuh Bang. Iya, emang dijual ya. Nih. Ada mau ambil pesan banyak bisa nggak nih Bang? Yang mana nih? Nih yang tengah nih, yang tipe di tengah itu tuh. Udah deh. Hanya Bang Isya. 100 biji lah Bang, buat aneh kirim ke daerah. Nah, kalau ambil satu 30. Kalau ambil banyak boleh deh 20.000 lah. Nggak kurang lagi tuh Bang. Kan kurang. Ada buat jual lagi tuh. Semuanya pada naik. Siku lagi. Lem naik. Kaca naik. Ini cakep nih. Siku nih. Tapi bisa ntar dikirim Bang ya? Bisa. Ongkirnya gimana itu? Ya, ntar gampang. Ada DP-nya yang penting. Iya, ntar nanti kasih DP nih. Lagi ada duit nih. Kalau ada DP lancar semua. Bayar DP berapa tuh kira-kira? Itu berapa aja. Yang penting bisa beli lem kaca aja. Aneh kasih gopek dulu ya. Oke, gimana Man? Udah jadi. Iya. Gue yang bagian Ya, bikin udah, deh. sip. Masaran tinggal lo deh, ya. Ntar sama Bang Isi aja deh dah. Sip deh, deal ya. Ya deh. Ini mau bawa dulu sampelnya. Sampel mau bawa tuh? Oh, boleh tuh. Ya udah. Nih. Jadi kayak begini nih. Tenang aja, bagus bikinannya. Bening nih kacanya. Iyalah. Mantep bikinannya. Ya, bawa dulu ya. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Waduh. Bayam tuh. Mantap besok ya. Rezeki nean. Dadakan. Yatim. Tadi ambil berapa sih? Bang, Ambil 100. Ngapain? beli akuarium, Bang. Akuarium. Iya. Buat ikan cupang. Iya, ikan cupang lah, Bang. Cek. Yang mana Ini, lu Cek. mau? Taruh, Cek. Hah? Yang ini, Bang. Iya, Yang ini 15-an. 15. Beli 3 deh. 3. Iya. Udah kasih Tapi deh. satu dempet ngapa ya? Apa-apa. Udah kasih sih gocap 3 deh. Gocap 3 ya. Oh. Iya. Habisin deh. Iya. Udah, biar tinggal 2 tuh akuarium kita tuh. Kita bikin lagi sih. Apa deh? Jadi kita. Nah, Bang, berapa duit, Bang? Udah tuh kasih gocap. Gocap. Kurang 40, Bang. Apa yang akan kurangnya? Tas sore, Bang. Ada tulisannya nih. Tas sore. Oh, dilarang kok. Tas sore deh bayar. Lo bener mau bayar? Iya, Bang. Kapan? Tas sore. Tas sore. Iya. Tuh lo kasih berapa? Ceban. 10.000. Berarti kurang 40 ya. Iya, 40. Tas sore gua ke rumah lo nih. Iya. Nih gara-gara musim cupang aja nih gua kesian sama lo nih. Iya. Tuh gua ke rumah lo nih. Iya. Kalau nggak nih lo gua ambil lagi nih akuarium nih. Iya, ke rumah aja deh. Bener ya? Iya. Bener nih. Bener. Ya udah deh, kasih deh, Sek. Boleh. Udah pada entar denean, sian. Kasih, Bang. Yang tadi DP belum. 10.000. Aduh. Ngopi doang. Jadi deh ngopi ya dah. Udah. Aduh, nasib. Udah nih. Tuh anak mesti dididik yang benar. Anak siapa? Anak abang. Be. Udik. Tempatnya. Cakep tuh, Wi. Taruh, Cakep. Taruh situ di bawah. Baru anaknya ganteng. Nya, masukin nya. Iya. Oh, berapa itu harganya? Gocap. Gocap cakep. Nah, ikan kabinnya di ember aja deh. Gua taruh di ember. Hambali, lo Ya, kemana Pak, lagi? Hah, gue cari-cariin lo. Lo ngapain lagi lo? Ngawinin ikan. Kawinin, nggak salih lo. Enggak. Kawinin, gue mau berak nih, kebelet ah. Enak aja lo ngomong. Sini. Dulu tani nih, ya ampun. Banyakan airnya, wah, gue buang dulu. Ih, tuh. Ah, lo makan tuh ikannya, ame lo ya. Deh, gue mau berak nih, nggak tahan. Ay, kamahannya. Ah, nya orang dikawinin. Bapaknya Thailand, emaknya Parung. Anak ikan mahal lagi nya. Aduh. Mandangin ikan lu ah. Ah, ini dia nih buaya. Buaya. Ya, Bang. Mana kurangannya? Tuh dia, Bang. Hah? Nggak dikasih sama babe. Nggak dikasih udah sekali sore nih. Mana 40 lagi? Belum ada, nggak dikasih. Ya, kalau belum ada enggak. Ini banyak yang mau beli, bukan gua napa-napa. Kalau yang nih. Nih gua pulang aja duit lo. Lo ganti. Ya. Tempatnya. Ambil tempatnya deh. Banyak yang beli lo, emang bukan lo aja. Ya kecil pinter ngakal, katanya sore duit. Udah belanja ngutang kan gua udah tahu gua jual akuarium nggak pakai ngutang. Cash-cash aja. Mana itu? Bang. Hah? Nih. Ini. Hah? Nih. Ini nggak salah tempat nih. Iya, ini tempatnya. Oh, yaudah deh. Ya, emang bener-bener tuh. Biarin dah. Ya, lagi nih. Iya. Aduh. Kita taruh sini dah. Ikan deh tuh. Aku udah banyak yang nawar. Makanya kalau beli tuh minta sama abak lo duit. Jadi nggak nian. dikasih, Bang. Jadi nggak pakai nian. Nggak dikasih. Minta sama abak lo. Kan pakai duit lo. Pakai air ginian lagi nih. Aduh. Waduh, oh mati nih ikan nih. Gimana, Bang? Mana nih? Sampai mati gimana tuh? Ini gue bejek nih ikannya nih. Aduh. Samat nih ikan. Nggak ada saringan, weh. Nggak ada. Nggak deh. Tuang aja, tuang. Ah, udah dah. Ah. Nah akuarium banyak yang mau beli. Tadi ada yang mau beli. Dasar kaca baru nemu aja lagu. Kecil-kecil pinter ngutang loh. Dasar loh. Tangkuas. Wah, gue diomelin babe lagi nih. Ah, biarin lah. Waduh, si babe lagi. Kenapa lo pakai gelas babe? Tempatnya diambil, be. Ya Allah. Duitnya kurang, be. Gimana? Lo ngadi-ngadi ya? Babe nggak ngasih duit sih. Ntar lo masih pakai gelas gue buang nih. Lo mau kasih orang apa gue buang nih? Ini otak, pakai otak. Ini deh, dituang lagi. Itu kan gue buat minum, bukan buat ikan. Gue nggak mau tahu ya. Kalau gue buang nih. Ya, jangan dibuang. Lo kasih orang, terserah deh. Lo kasih orang. Gue nggak mau tahu. Aduh. Miara ikan lo, Bi? Iya, Bang. Ikan apaan? Ikan cupang. Ikan cupang? Nih, baru nih cupang. Ikan cupang. Ah, nggak tahu. Aduh, masih siapa nih ikan nih? Aduh. Nasib, nasib. Kasih ikan tuh, kasih orang deh buruan. Babe mau minum tuh, gelas. Buruan cepetan, kasih orang. Daripada gue buang lo. Ribet babe.